Paykun saare, ngal payngal labangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payɗe. La salmina on, lando siɗon e jam. Nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiiɓe mon, e jaatigiiɓe mon, e musiɓɓe mon. Aray non hannde kadi ko hannde. Hannde non kadi, ça va être ouf. Ko atti kon tawo, hiɗen yewtude ko feƴƴi kon Maamu. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarde on saa'i ɗoo, buy ndaara e lan ɗoo, hara ɓe faalaa lan detestude. Ko ɓen non ɓurata lan kirɗude. O anndi ko hombo ɓurata lan kirɗude e ndaarooɓe lan ɓen fow. Anndi ɓe sikkay mi yi'ataa ko ɓe woni kon gerude. Kono ko ɓe identifiyooɓe lan, haɓɓitoo kadi mokoto lan. Sa inni a mokoto ben ma mawɗo, haray no kirɗi quoi. Je vois des individus mal intentionnés qui veulent de faire des moqueries sur moi. Yi'a goɗɗi no winda ton: Tu n'as pas de travail. Yi'a goɗɗi kay no masaley ton: Toi, tu es fou, tu es soûlard, tu es comme ça, tu es comme ça. Mais pourquoi tu prends ton temps, tu regardes un soûlard? Pourquoi tu regardes celui que tu détestes? La hiwro ma di kubiya. Hara hannde musiɓɓe, mi anndi sa gaynay ko ma ɓe haala ma. Awa mo kala yo wolu ko faala e no miijori. Paykun saare kan haajaaka de, ko terre à terre. Hara musiɓɓe an wonɓe lan ndaarude, ɗon anndi ko annduɗo ma bonan ma. Telen non ka ministre d'Habitat, ko Usmaani Gaawal woni ɗon. Hannde non ko kanko bandiru ndun aranɗen, Usmaani Gaawal. O alaa gikke, ko o barelaaru, ko o vrai kinal makko, a yi'ay kinal mbabba. Foppu yii no wayi non. Donc, ce que je vais vous dire, chers Guinéens, chers compatriotes, le moment que vous me regardez, partout là où vous me regardez, hannde, siège UFDG on Maamu. Eh, ala, non. Allô? Oui. Min mi arti ka suudu. Ah, mi la waɗde ɗo direct, mi nodditete. Mi tawa on ka, jooni yahay ka studio, mi nodda, tawa on ton. Donc, Usmaani Gaawal, bandiru ndun, gaño pullo ɓaleejo kis. Hannde e wonnooɓe kellande ɓen Usmaani Gaawal alaa kellude. O anndi ko ɗoo non ɓuri fotude. Ko ɗoo ɓuri welde, parce que anndi en inni yo pullo Fuuta sorto e ngala naafigiyaagal. Yes. Alani ne, wi'uɗen yo pullo Fuuta on sorto e ngala naafigiyaagal. Woɓɓe fuɗɗi layde ɗo, Paykun Saare, hiɗon jalousie Usmaani Gaawal, on no ɓuri ma. Min Usmaani Gaawal fus ɓuraa lan, ko min ɓuri mo. Min ɓuri mo gikke, ɓuri mo teddungal, ɓuri mo ɗi fof, ɓuri mo e popularité. Kono on saa'i on jaɓan lan faamude. Awa hannde non Usmaani Gaawal puusi haa siège UFDG on Maamu liɓaama, piitaama, wattaama e nduggu. On faami ne? Donc dans ce sens, dans cette stratégie, ɓe liɓi ɗum ɗon, ɓe piiti, ɓe watti nduggu. Usmaani Gaawal woni yeeso, puusi. E Allah no. Allô? Oui. Ah, ala jogiti. On faami ne? O puusi hannde, kanko pullo Usmaani Gaawal. Parce que ari ɓaawo ɗo seeɗa. Woɓɓe a woolanay ɓe, ɓe jaɓataa ma faamude. Ɓe sikka men monani mo. Il avait trahi Cellou Dalein depuis ɓe fuɗɗi dartagol fii troisième mandat. Dans ce sens, il a commencé à trahir. Maintenant, il est en train de pousser pour balayer Cellou Dalein. À côté de Mamou, jama. Ka tawata jama Mamou fof fottay. Na Cellou Dalein jeyi on siège UFDG. Ko Mamou fof, population Mamou on fof. Ɓe ari ɓe piiti ɗon hanki, si on yii ko feƴƴi ɗon kon. Vous allez vous étonner. Ça va vous étonner aussi. Parce que non ko ngayngu flagrant. Hay nokku hollaa ka Usmaani Gaawal puusira, haa tawa ɗon ko yo liɓe. Kono min mi on ko fokkiti kon no hawni. Ndaaree ɗoo jamaa e regardez. Ndaaree ɗoo. Siège UFDG on Mamou. On yii. Ɓe liɓi. Foppu ɓe piiti e leydi. Et puis kadi e nder ɗum ɗoo, sukaaɓe no darii inna, no, o wonɗo liɓude ɗo, no waawi liɓugol. Hakkunde e Allah. Bulldozer wal ngal ɓe addi ngal. Hiɓe jooɗi ɓe inna, no, o suka ɗo, no, o no waawi ngal machine wal. An suudu siɗɗo ma ndu no liɓeede. Tawa alaa ko komanta. Sinaa wi'ugol ɗon, ah, no, ɓee ɗo no waawi liɓude quoi. Ko ɗum yadi suka goo no wi'a ɗon, wonɗo filmude. Donc, dans ce sens, hannde gaño men ɓaleejo on ko Usmaani Gaawal. Kanko woni ministre d'habitat. Naa fii ko pullo de. Naa fii mo wi'iti ko pullo. Gaño men ɓaleejo on a seedata non e mawɓe goo no nder ton e teddingol siga ɗin piiji ɗon. Stratégie ji maɓɓe ɗin, combat ji maɓɓe ɗin, en réalité ɓe yaa ɓe ɗayna ɓe. Awa ko teddungal mo sukaaɓe ɓe laɓi. Hannde miɗo yi'i ko ŋalɗinimmi. Sept personnes e nder Fuuta Jalon fof. Mi yi'i sept personnes no jogiti drapeau e plaque ji, ɓe sept personnes. Ɓen no dari ka nder saare Labe, no inna wo no wonani Mamadi Doumbouya. Labe saare. Hannde. He, ko ɗum he jamaa Fuuta taw ko maa yaltondiren haa annden taw ko hombo woni pullo, ko hombo ari Fuuta. Si ɗum waɗaali, en tampay. Min ni on e nder Labe, sept personnes. Sept personnes, hiɓe dari ni, ɓe jogiti plaque je, o ɓe wonani 36 mois de la transition en République de Guinée. Mi ndaari ɓe haa o ko Labe ɓe dari. Ɗum ɗon no hawni. Et puis ko metti kon fof jamaa. Ndaarɗen tawɗen pullo no yawa. Sabuna ɗen yawitii hoore men ka tandi trottoir républicain. Ay mi yi'i ɗum ɗon taw mi ndaari haa mi tawi min ni, eh, ko honɗum woni ɗum ɗo kadi? Mi tawi way ko goonga, ndaare ɗo he. Ayre ɓee ɗo ko fulɓe ni, ndaare Labe. Labe, jama. Awa en tant que siga ɓee ɗo no woodi e nder Fuuta, en tant que ɓee ɗo, ɓe taccitaaka kucun kucun ni, marsata, ndaare ko nder Labe, ko, et puis wo rewɓe no nder ga. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept. Sept personnes. Sept personnes. Ça fait pitié, je vous dis, c'est mélangé. Malgré haa e ciyanki, suka pullo no wara. Haɗaali ɓe liɓi cuuɗi ɗin maamu, cuuɗi fulɓe ɓen. Mettaali hay gooto. Hannde siga ɓee ɗo kadi sept personnes immo. Daro e nder Labe ka annduɗen ɗon, e nder capital Fuuta ngal. Wi'a no wonani Mamadi Doumbouya. Mo wari pullo Fuuta Conakry, janno waali talli. Ndaaree ɗum ɗo, musiɓɓe. Haa ni kadi siga ɓe fulɓe ɗo no woota. Tawata haa ni enen en nay no lettinoo se ni. Hannde, kono ɗum ɗo no holli, c'est paralysé dans là-dessus. No holli si tawi e nder Fuuta fof ko sept personnes wonanta Mamadi Doumbouya, c'est honteux. C'est délinquance. Si tawi e nder Fuuta fof, tawata ko sept personnes yaltata wi'a no wonani Mamadi Doumbouya, donc ça c'est un échec pour Mamadi Doumbouya. Ça montre qu'aujourd'hui, alaa wonɗo Fuuta wonanɗo ɓe. Jooni non ko mi tortoo ɗo, message won ɗon très important. Sukaaɓe ɓe Labe. E gouvernement, soi-disant gouvernement de la transition on no arde Labe. Sendite ɗo non haa o hewta nder Labe o vidéo ɗo, précisément. Labe, wata on jaɓu gaño ara jala on. Mi haalino non e vidéo an goo, on wattanaali yila. Ta on jaɓu gaño ara jala on e nder Fuuta. So on jaɓaali, e hino ko woni kon arde. O gouvernement fenaande ɗo, wo ɓe arde ka mooɗon, lanndoo on problème ji mooɗon. Ɗon anndi non, mi anndintina on ɗo taw Labe. Alpha Condé naɓuno délégation Kasori Fofana e Fuuta. Ɗon anndi ko feƴƴunoo kon ka. O yahi haa nder Labe, o wi'i sukaaɓe fulɓe fellaaɓe ɓen ko ɓaawo ɓe felliraa. Foppu no anndi. Foppu no faami fii ɗum. Donc, ce que je vais vous dire, Labe, sukaaɓe Labe, wata on jaɓu yaltugol habbo o gouvernement. Lan anndi non ni ɓe naɓi des millions. Ɓe naɓi tun kadi yimɓe ɓe ɓe jonni mbuuɗi. Jonni carburant, coggu taxi motooji goo. Gare à vous, Labe. Si tawi ko ƴiiƴam pullo woni e nder ɓanndu mon ndu, tawi yurmeende ndu e nder mon, parce que ɓe Mamum ɓe ronku. Ko Mamum ɓe atti taw, ɓe tawi ɗon marsata, ɓe yahi Dalaba, ɓe tawi marsata, ɓe rewi Pita, ɓe tawi marsata, ɓe inni jooni ko Kindiya e Labe. Parce que ko ɗon ɓe tangini, ɓe heɓi yimɓe yaltay, ɓe waɗana ɓe magarawi. Senditane lan o partie ɗo, c'est très important. Ɓe naɓɓi millionji buy jonnugol ɓen sukaaɓe e coggu carburant e fodoraaji ɗi ɓe wata on waɗante. Mi faalano yo uddutu gite mon ɗen, anndi Fuuta, hiɗe mari stratégie tawoowo ko stratégie moƴƴa. Innugol waɗen masala fii ta en haɓudu e goɗɗo, en yaltay ɗum. En yaltay innugol, non, si en waɗi ɗum ɗo, kaari wonanto en. Gooto laamaaki on nani, c'est clair. Hay gooto laamaaki on sakko no wona. Donc, ce que je veux vous dire ici, hiɓe arde. No gasa mardi haa mercredi, ɓe hewtay ɗon. Jooni non, si ɓe hewti, ko feƴƴaali kon kankanta feƴƴu Labe. S'il vous plaît. E Allah, non, min si gadi fii, ko wona wubanaani ɗum wa? Alaa mi direct. Labe, écoutez-moi attentivement. No woodi ɗo, y a des faux comptes ici. Ɗi faux comptes ji ɗi yo ton. Ko kamɓe CNRD waɗani ɗum hoore mum, waɗi yimɓe fulɓe. Je vous connais bien. Je connais votre stratégie. Kono min, message jannde o wata ɗi détruisugol, parce que c'est plus fort que vous. C'est plus doux que vous. Et puis no foori ɓuri on. Mes messages sont tellement profondeurs. Donc, e nder Labe, ko feƴƴaali kon, kankan, ta feƴƴu e nder Labe. Labe ta on jaɓɓo Bilavogi. So on jaɓɓike mo e nder Labe, haray on ninsiti. Haray on waɗii golle laƴifuyaagal. Sabuna ɓe warde en ka capital, ɓe liɓude cuuɗi ɗin fow no reeni, ɓe suttike kadi ittugol wonkiiji sukaaɓe mon ɓen. So on jaɓɓike mo e nder Labe, haray on waɗii piiji kandu. C'est-à-dire ɓee ɗoo, ko nelaaɓe e waɗu ɗum ɗoo. Hannde objectif maɓɓe on tawo, Mori Konde e Manjan Sidibe, ɓe yaltinanii non bitakuru laaɓundu. Yimɓe Labe ɓen nanaali. Hiɓe joɗɗini radio fenaandeejo no wi'ee Espace Fouta. On taw ko duwaaɗo lancoyeede. Mi anndaa si ɗon nande lan. Sukaaɓe Labe. On Espace Fouta ɗon duwaa mo delosude ɗon. So waɗaali ɗum, ko wonata gaño leydi mon ndin. Parce que ɓen journaliste ɓe wonɓe ɗon fof ko faasiqiiɓe fenaandeeɓe. Ko min haali, a konta journaliste wonɓe ɗon ɓe wolooɓe goonga. Fiyo no waɗi si mi haali ɗum, mi ara e détaillangol ɗon. C'est-à-dire, kala taw ko feƴƴata Labe, ko ɓen arata waɗa magarawi, penaale, humpita jama on ko tawata wanaa no woniri. Ka cuuɗi ɗin ko sa Labe ko Espace Fouta attirigol, no ɗon ko domaine de l'État. Ko maa libéré. Honto ɓe tippi e nde buruure accaande Conakry haa Labe? Ɓe ara ɓe yi'a ka cuuɗi darnaaɗi ko zone réservée. On radio, ko on depuis naati Labe na, Labe lanciti. Espace ko wi'a ɗon kon Espace Fouta, ko espace fenaande ɓe waɗani on ɗon. Si ɓe lancaali on radio, sukaaɓe ɓen Fuuta, ñande goo on jentoyto nanon ko Paykun Saare yewti on kon. Si ɗon faala non, naɓoron hewtineeɓe, kamɓe Labe. Mi wi'i on tawo, ngii magarawi ɗoo fof, siga ɗii piiji ɗoo. Ɓee ɗoo ko nelaaɓe e waɗu ɗum koy. Et puis ko Espace Labe atti wolde fii ɓe. Ɓe windi e bitakuru laaɓundu, ɓe naɓani Manjan Sidibe. Manjan Sidibe ɓanginani Gine ɓe o Labe no wonani Mamadi Doumbouya. Bien entendu, awa Labe, si on yalti hakkunde nge Allah haray on hersini hoore mon. Parce que piiji ɗin koye laaɓondiri. So e ñande wo ñande, men yaltay ɗo, men yewta on. Ko laaɓi, ko ni jaɓɓorɗon Alpha Condé. Jaɓɓorɗon Dadis Camara. Il faut qu'on ignore ces bandits-là. Si en ignoraali ɓe, ɓe huway en tana e masibo e kasara. Hannde leƴƴi ɗin fof manifestoto, si pullo gooto yalti wi wonanaa ko wareteeɗo. Tout simplement. Si tawi noon ɓe aray ɓe inna on ɓe laami on Labe, hara nde ɓe liɓa cuuɗi mon ɗin ɗon suti. Hi, gayngu e njaggu ko fokkiti kon ɗo reeni. Jaɓɓoɗon ɓe wi'on ɓe ko sadi ko tooli e nder Labe, on hettay. Ko addi toon taw Fuuta no duwa jogagol quatre caractères. Ɓe préfet ɓe fof ɗen duwa ɓe bebinde e sous-préfet. Ɗum taw en tant que Fuuta inscrivaali ɗum, marsata. Hiɗen duwa bebinde ko wiyetee kon sous-préfet e préfet. Ɓee ɗon no duwa raɗeede e nder Fuuta exactement. Ko on suma taw ɓe anndata piiji ɗin laaɓi. So ndaari e nder sous-préfet ɓen fof, ko Mamou, Dalaba, Pita, Labe, ko ɓee ɗoo garda, jonna pick-up je yawooje nayi mo kala. Yahe ndaaron ka service ji maɓɓe. Ka mi ari ka anniversaire Alhaji Biro, mi yiino ɗon sous-préfet jo ka ko préfet jo, himo garda ɓuri Mamadi Doumbouya. Billahi wallahi tallahi. Je l'observe, j'ai vu beaucoup de choses. Mes voyages me donnent beaucoup d'expérience sur là-dessus. Mi yii ɗum ɗon, mi tawi, ah, ko non ɓe woniri. Awa jama, mo Pita no duwa imposagol, parce que ɓe wadde ɗo stratégie ji, ko tawata ɗin marsali ay ka leyɗe Arabu. On anndi ko on waɗi si ɓe yawi Fuuta. A yiyay Fuuta, neɗɗo no ara, ara min ko Paykun Saare, ko Pita mi jeyaa. He, goɗɗo si heɓaama e nokku, o njanɗi e ngun nokku, ko maa o nodditire e ngun nokku. Alla tagu aduna on fof waɗi continent ji, continent ji. O waɗi maayo ngon hakkundeeji men, fii en hejju. Awa wanaa enen addi leƴƴi leƴƴi, leƴƴi leƴƴi no aduna on fof. Mo kala e ka jeyra. Fuuta si imposaali, mo Maamu laamo mo Maamu, mo Pita laamo mo Pita, mo Dalaba laamo mo Dalaba, mo Labe laamo mo Labe, marsata. Mi anndaa non si ɗon nande ko mi woni on ko yewtude. On annda on to Fuuta fuɗɗi jiiɓagol. Ko ka ɓe watti ƴettugol professeur ɓe, ɓe géré kore adda janna e nder Fuuta ina ko ɓen nanta français. Accon ɗon neɗɗo mon on tono yon huɗaaɗo goo. Ɓe ara ɓe waɗa kasaara e nder leydi mon ndin, ɓe bonna ɓe yaha. Hannde no fanɗi. Hoɗo ngo naatata e nder Fuuta tawata maître lekkol jo heɓinal ɗon jiwo. Woɓɓe ɓe yama ko to ɓe jeyaa, woɓɓe ko to ɓe jeyaa. Peppale. Donc dans cette stratégie, Fuuta no doit imposude ɗum ka millier d'emplois. Division on ko ni o reñirta. Préfet jo iwata nokku goo ara laamoo Maamu sinaa Maamu mo jeyaa. No sikkude aray no on suma goɗɗo no suusi liɓugol ɗon suudu. Farana ɓe liɓi. Kankan ɓe liɓi. Kankan tawi ɓe ari kosugol cuuɗi ɗin, kono préfet on ton wi, wo non non ɗon liɓetaake. Yaltinaa ka télé, o noddaa Fim FM, o nooti. O qirriti kadi, o wi'i non. Mi wi'i Kankan ɗo liɓetaake. Est-ce que liɓaama? Awa musiɓɓe fulɓe ko ma faamu. Siga Ousmane Gawal en townetaake. Parce que ko bila korooɓe huɗaaɓe quoi. En fait, hiɓe toon fii intérêt maɓɓe. Hiɓe toon fii yo ɓe ñaamu. Ndaare ɗo hannde kadi o jalanta pullo Fuuta. Ousmane Gawal hannde ko coûte que coûte ko ma o termina en. Ça, c'est son objectif. C'est ça son vision. Hannde vision makko, c'est coûte que coûte que fii yo Cellou Dalein ɗaano. Hannde ɓe addi mercenaire ɓe partout en Guinée pour menacer des gens. Ils sont passés tout. Maintenant, je vais vous dire ce qui passe au palais actuellement, au palais Mohammed V. No anndirɗon non ko ko laaɓi poy, Mamadi Doumbouya woopaama. Awa non sous-officier ɓe buy kadi aray liquideede. Kono woni non liquideede ko ittugol wonkiiji maɓɓe. Fewndo non on terrain ɗon no prépareede. C'est quelque chose qui est très important. On anndi mi haalanno min ni on coup d'état no fokkiti. Depuis ko mi woni Dakar ɗan haalude fii ɗum. Woɓɓe ƴetti yewtere an nden parce que mi nanay woɓɓe no inna wo Paykun Saare ti cherche de buzz. Pay, min la wayinude alaa blogueur jo guinéen dartotooɗo la. Ha, alaa waɗoowo ɗo par semaine chaque vidéo 1000 personnes dara mo. Est-ce qu'il y en a? Je veux dire même en Afrique, il y a pas un blogueur qui peut s'arrêter devant moi. Yo tigi yaltu wiya min alaa. Waɗoowo ñande oɗo vidéo tous les jours avec ses sujets. Hara kay no newi, no deeƴi. Hara na haala e hara haala, hara na birdi birdi. Yo goɗɗo yaltu wowla. Min na birdi birdi ko original. Na poto paca. Chaque jour si mi ari kadi a taway no laba. Awa jama e. Na kono waawa, kono wowta, buy tantu no sikki menen ɓe détruisay men, min ɓe noyo ɓe furkanno. Dans ce sens, ko woni kon feƴƴude ka palais, aaninaali Guinéen ɓe ɓen. Hecci hanki mi haaluno fii o neɗɗo ɗo, neɗɗo moƴƴo. Oɗo men fottuno ka salle d'attente Mamadi Doumbouya. E lan anndi ɓe naɓanay mo vidéo ɗo, ɓe lanndo mo ko honno men anndidiriri. Adama, attendez. Il y a des choses. Et quand je les retrouve, voilà. Ko fii honɗun ɓe ittiri oo ɗoo directeur de la police judiciaire. O neɗɗo ɗo, première manifestation feƴƴuɗo on, o naɓuno unité. O wi'i kanko, o warataa goɗɗo sabu laamu. Foppu no anndi. Oɗo, ay, o haalani ɗum Mamadi Doumbouya ko décret o limosiri mo. O addi ɗo maninkaajo waroowo fulɓe ɓen fof no reeni fewndo ɗo ko woni kon feƴƴude. Première manifestation on, on nanuno, hay ko Bassirou Diallo wowli kon, Pullo Fuuta, o wi'i, ko ɗum annda mi nani yeccanki mo hekka ɗo fenaande, telen kankan, je suis choqué, franchement, je condamne, min yo fenay. Il ment, il ment, Bassirou Diallo, c'est un manipulateur, c'est un menteur. No yurmi. Hakkunde Allah no yurmi. Tawata hannde poste de stratégie. Warirde ɗin fof. Partagez la vidéo. Ils ont commencé d'attaquer la vidéo. Mettez le cœur et le partagez au maximum. Oɗo wona pullo. Kono ay o innama ka unité makko, ko yo war fulɓe ɓen. Ko ɗon kanko e Bassirou Diallo ɓe fuɗɗi ukkondirde. Ko ɗon kanko e Bassirou Diallo ɓe fuɗɗi ukkondirgol. Bien entendu, ko ɗon ɓe fuɗɗi écartindirgol. Parce que o wi'i Bassirou Diallo kanko, Bassirou Diallo wata mo autorisude o yaha o wara goɗɗo. O wi'i kanko ko service nation on o wari. Ko nde wayruɗon mo? Ko ñande o yahuno ka université Sonfonia. Est-ce que élève ɓe ɓen gazano nden ñande gaz lacrymogène? Non, non, non. O yaltuno, o ƴetti oto makko on, o ari haa ka université Sonfonia. O wi'i étudiant ɓe ɓen yo wowlu problème maɓɓe on. O wi'i yo étudiant ɓe ɓe wowlu ko honɗum maapini ɓe. On suma étudiant ɓe ɓe wi'i no faala bus, no faala moyen de transport, no faala soutien. Bien entendu, Mamadi Doumbouya yi'i o waɗaali réaction ko o faala kon. Waɗaano 2 semaines, tawi ɓe limosi mo. Foppu yi'i. Ɗen bus je korooje, hombo yiiti ɗe? Qui a vu ces bus-là? Bus ɗe ko ɓen no ɓe jonni ko université Sonfonia, on to ɗe woni? Oɗo tawi nde fenaande ɗon o waawataa, o tawi il peut pas. Hakkunde Allah ɓe limosi mo directement. Ko ɗum si mi yande Bassirou Diallo no waɗa birdi birdire no inna. Non, je condamne. Voilà le vrai patriote. Il était limogé. Ɓe naɓi mo ka anti-drogue. Hannde ɗon nande fii drogue no wowle. Hannde ɗon nande fii ɗum no wowle Lagine. Est-ce que vous avez entendu une fois parler de trafiquants de drogue depuis quand il est là-bas? Parce que mo anndi yeeyooɓe drogue ko homɓe. Hannde les meilleurs trafiquants de drogue, on les connaît. En République de Guinée, hay ɓe suuɗaaki. Billahi wallahi tallahi, hay ɓe suuɗaaki. Si tu le veux le savoir aujourd'hui, en République de Guinée, les vrais trafiquants de narcos, va à Kipé, tu vas voir les voitures les plus chères. Tu vas voir les voitures les plus chères. Il y a otooje ɗon yeeyeteeɗe 60 000 dollars. Il y a otooje yeeyeteeɗe 50 000 dollars. Ko ɗon yiyata otooje yeeyeteeɗe 200 000 dollars. Landoɗaa ɓe on to ɓe itti ɗin. Tawa joom mum no jooɗii ɗa, ino wowla birdi birdi. Hara ɓe anndi golle maɓɓe ɗen. Et puis ça trouve en Guinée Conakry. Parce que oɗon no anndi ɗum, est-ce que o nangi ɗon goɗɗo? Depuis o yahi ɗon anndo drogue no nanga? Depuis o hewti ɗon anndo nani goɗɗo no nangi ɗon drogue? Non, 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 non. O meeɗi yiide ka télé. Depuis o noma ɗon, o yii. Vous allez pas voir. Parce que les narcotrafiquants, c'est les CNRD même. Ini ɓe anndi ko, on anndi ko min ɗuno, ko ɓe sokiri kon hôtel Sheraton, ko fii yeeyooɓe drogue, mi haaluno ka. Depuis mi haali ɗum, est-ce que goɗɗo détesti? Est-ce que o yahi o ndaari on tawi wonaa ɗum woni ɗon? Min e ko piiji tawata mi yawa mi anndi kono woni la Guinée direct. Mi yalti ka leydi ton. Donc, les meilleurs blogueurs qui étaient en Guinée, hombo waɗooɓe vidéo ji fof top. Ko hombo wawi yidde Mamadi Doumbouya? Yawɓe ton ɓe fof e yawɓe ton yidde e makko, ɓen accitino waɗugol hay vidéo ji parce que ɓe anndi ko ɓe wowlanaa ko. Ɓe anndi on no ɓe jooɗori. Min ko mi woni ɗaynetaake. Ko mi woni watta ama itta dans les flots. Donc, hiɗen artude ɗon ko fewndi kon fewndo ɗo ni ka nder saare. Yewten ɗo fii Bala Samoura. Bala Samoura, le haut commandement de la gendarmerie nationale, qui était à la pied droit de Mamadi Doumbouya. Bala Samoura, e nder unité makko on, kanko Bala Samoura, o jattay motooji, ɗum ɗon ko goonga. So o yi'i piiji ɗi o faala, o jattay. Kono jamais Bala Samoura no autorisa yo goɗɗo ware. Jamais, plus jamais. Je défends pas Bala Samoura, défendu hier. Temps d'Alpha Condé, on a pu arrêter Mouctar Diallo devant nous. Bala Samoura inni Bafoy yo accutu mo. Ko ɗum waddayno Bala Samoura e Bafoy. Ainsi de suite. So ndaari e nder manifestation ji feƴƴuɗi ɗo ɗin, ko police woni intervenude. Bala Samoura jaɓaali yaltugol ka terrain, ka on yii. Pourtant, il est le haut commandement de la gendarmerie nationale. Dans l'unité de l'intervention, en cas de grève ou de l'unité spéciale qui doit venir intervenir à la immédiat, c'est le casque vert. Ça, c'est les armées de terre ou la gendarmerie nationale. Mais Bala Samoura, il était très malhonnête. Très malhonnête. Parce que kanko ko neɗɗo bewɗo, hownintinniiɗo. Mais pourtant, il n'est pas méchant. Mais ka ɓe yaha ɓe tawi baɓɓe wawata utilisugol Bala Samoura d'une façon très sorcellerie. Bala Samoura a compris. Mamadi Doumbouya a tenté de limoger Bala Samoura. Tout le monde sait, l'unité nationale sait, l'intervention de l'armée, les RSI savaient que Mamadi Doumbouya avait pris un point à mesure pour limoger Bala Samoura. Mais ainsi de suite, il a compris, Bala Samoura n'est pas commandant Ali ou colonel Ali qui était à la maison centrale. Dans ce sens, il a tenté d'écarter. Jooni non jamaa ko ɗo doit ton faamugol, ça ne marche pas. Ko honde wayruɗon yi'ugol Bala Samoura ka conseil des ministres? Honde tuma? Vous savez, quand on parle, quand on donne, quand on détaille, quand on donne les choses, les vraies personnes vont voir notre réalité. Partagez la vidéo au maximum possible. Pour que, vous savez, il y a des gens qui tentent à me détester. Mais je vous montre que je suis plus fou que vous. Il y a des gens qui tentent à détester le combat. Il y a des gens qui tentent à nous détruire. Mais ça ne marchera pas avec nous. Dans ce sens, Mamadi Doumbouya a compris. Il a tenté comment écarter Bala Samoura. Andi on to Bala Samoura fii makko yani. Je l'avais dit, durant tout son succès, de ne pas tenter à intimider un Peul. Bala Samoura tawo, tellement que ko mapino. Ay ɓe inni mo yo yaha Cellou Dalein. O nodduno ɓe fop, o inno ɓe nooto ka camp. Camp Samouri. Fop no andi. C'était passé à la télévision, partout. Gauche à droite. Bala Samoura noddi ɓe. Haalani ɓe ni, ah, meɗen faala e o wiyeteeɗo Coulibaly. Parce que Coulibaly ne voulait pas que les opposants rentrent à camp Samouri. So ndaari durée transition on nini ni, Mamadi Doumbouya, catégoriquement, il a refusé de rencontrer Cellou Dalein. Jamais, plus jamais. Il a tout fait pour rencontrer Cellou Dalein, même en personne a dit, Mamadi Doumbouya n'a pas accepté de me rencontrer. Ii, parce que mo andi, kanko Mamadi Doumbouya ko fenandejo. Mo andi ko woni ko wowlude, wonaa ɗum woni réel, wonaa ɗum woni vision makko. Est-ce que depuis o ƴetti laamu ngun haa hannde o inni, ah, ay mi tawɗo Cellou Dalein ko opposant principal, la faala yiidude e makko? O waɗi? Est-ce que o waɗi? Mamadi Doumbouya waɗaali. Ko ɗum waɗi balɗe no feƴƴi ɗo ɓe mi yiyayno no waɗa ɗo vidéo de hoppo appla. No wiya, no yo Cellou Dalein mooto. Parce que ɓe anndaa ko woni kon feƴƴude ka terrain. Jamais, plus jamais. 5 mois, Cellou Dalein est patient en République de Guinée. Mamadi Doumbouya hannde noddaali mo, wi'i mo, "Hey, Adja Binta, lan yuro. Awa hannde lan faala yen yiidu parce que ko a woni opposant principal." Lansana Fuyante. Ko ɗum anndirta si neɗɗo añi siɗɗo mum ko ɓii mbabba. C'est moi qui te le dis. Quand tu ignores ta famille, ton propre ethnie, toi-même tu vas le sentir. Hannde mi heɗike Fodé Oussou. Ko goonga o haali. O wi'i Lansana Fuyante, neɗɗo mo waawataa regroupude 100 personnes. On ɗon no mari pouvoir yahugol yiida e Mamadi Doumbouya ɓe ƴettida décision. Cellou Dalein, maximum 8 millions Guinéens no votani mo. 8 millions Guinéens. Tawata on ɗon ɓe faalaaka yiidude e makko. Bien entendu. Bien entendu. Mais, Lansana Fuyante mo waawata regroupe de 100 personnes. Bien. Honno wiyetee? Usumani Kaba Pades mo waawata regroupe de 100 personnes hay e nder Kankan, ni Sigiri ka o jeyaa ɗon. Ɓen ɗon no waawi yahugol yiida e Mamadi Doumbouya. Dans ce sens, ko on waɗi si mi yewti ɗum ko fii on faamu dans quel point de mesure Mamadi Doumbouya avait décidé de renverser Cellou Dalein depuis. Mais on observe. On salue pas, o yiɓe yitta. Min influenceur jo blogueur. Mamadi Doumbouya a préféré de me rencontrer pour nettoyer mon cerveau, pour me manipuler, pour me détruire. Aujourd'hui, je fais partie les influenceurs les plus forts en République de Guinée. Yiɗuɗa, a yiɗa, wonanɗa, a wonana he. Ari haa ɓe wi'i ministre de la Défense on, kanko e Idi Amin, o wi'i on gouverne pas un pays avec les réseaux sociaux. Hey, min lan anndi puissance an, je connais qu'est-ce que je suis capable de faire. Et aujourd'hui, je suis très content. Si pullo laamoyke, hay si fusi meɓaali min nay wala miɗo tawanoo e ko waɗi gere haa pullo laami. Hakkunde e Allah. Je fais partie de déstabiliser Alpha Condé. Le pire et les choses. L'objectif. An, ay ko mi pullo. Anndi min e Buyara e Dakar ɓe nano faala lan yiide mi jaɓata. Parce que ɓe wi'i wo si pulɓe goo anndiima, ɓe faalete sokkutude noppi maa ɗi. Amin. Buy goo yi'ay lan ɗoo. Kono buy no ara Dakar hannde ɓe yi'a Allah, si nara men fotto yewre laawol. Sabu na ɓe wi'i, wo si fow anndiima, a waawa balore. Yiɗo ma wo dampa. Ayne, donc ko reenagol. Dans stratégie, Bala Samoura était le pilier droit de Mamadi Doumbouya. Mais on avait mis un maître, un lettre en lettre aussi, un lettre en message. Wi'uɗen e pural laaɓungal, si a janfike hannde, a janfoto janngo. Alaa ko wari nagge hutti teewu, halfini bono. Mamadi Doumbouya janfi Alpha Condé, ko mbo ronkata janfagol. He, confiance Mamadi Doumbouya ko fenaande fus. Awa o itti goonga kan laaɓi. Mi haalanno non Bala Samoura, min mo Bala Samoura. A annday ko jokkuɗaa haa yahaa ka Cellou Dalein, taweɗaa e dartagol fii yo Cellou Dalein hersini. Bala Samoura o hewtu ka Cellou Dalein o paniki. Ɓe ari ɓe liɓi ka makko, Bala Samoura no darii. Kono itti nden ɲande, Bala Samoura e Mamadi Doumbouya faamondira. Fewndo ɗoo nii, Bala Samoura mo waɗaali haut commandement de la gendarmerie nationale, kono o laamaaki unité hay gooto. Nii nii no wayi wa si o laamaaki. Ndaaree taw Mamadi Doumbouya, poste ji ɗi o jogitii ɗin. Mi jonna on ɗi ɗoo nano. Ya on ndaaron kadi o wi'eteeɗo porte-parole de gouvernement nde no wowla. Ɓe wi'i Mamadi Doumbouya wo ko président CNRD, ɗum ɗon gasi. Ɓe wi'i Mamadi Doumbouya. Jente moƴƴa de, Mamadi Doumbouya wo le haut commandement de l'armée RSI interne et nationale. Ɓe wi'i Mamadi Doumbouya e chef suprême de l'armée. Ɓe aray ko ndu laami. Ko kanko laami RSI armée on. Kanko woni chef suprême de l'armée, même temps ministre de la défense. Ko président mo mari poste ji, mais kanko tun mo occupe poste joyi. Mais comment ça? Comment lui, il peut gérer cinq postes? C'est-à-dire aujourd'hui, tous les postes stratégiques qui peut les nettoyer, c'est lui qui les contrôle. Billahi wallahi tallahi. Sa ndaari hannde, ko kanko woni chef suprême de l'armée. Hombo laami ka armée? Chef suprême de l'armée. Mais on parle pas de l'armée maintenant. On parle pas de chef d'état-major. On parle pas de l'armée de terre. Comment un président peut se nommer lui-même chef suprême de l'armée? Depuis quand il est devenu chef suprême de l'armée? Il est général? Il est général de l'armée? Où il a gagné cette grade? Kono min non, l'armée guinéenne n'a pas de respect. Comment un imbécile mal intentionné, comme Mamadi Doumbouya qui vient de zéro ligne, qui se dit chef suprême de l'armée? Depuis quand? Depuis quand il peut vous dire c'est lui le chef suprême de l'armée? Même temps, chef de l'État, président de la transition. Mais c'est étonnant. Jente de moƴƴa. Ko kanko woni président CNRD. O gayni ɗon, o kadi ko kanko woni président. Hooreeji ɗin ka armée fof, ko kanko laami armée on fof. O watti ɗo o ko kanko woni président transition. Ko kanko kadi o woni président de la République. A wi'ay ko goɗɗo votani mo, o laami. Non, ko ɗum la Guinée, c'est tellement grave. Les problèmes de la Guinée, c'est de là. Ils ont pris la Guinée en otage, hein. Parce que fendo projet ji maɓɓe ɗin, jente moƴƴa kadi ko ɓe woni kon wowlude. Hari projet ji maɓɓe ɗin, ko ɗi fuɗɗi, ko 2022, jooni ko 2027. Jooni contrat ji ɗi ɓe woni o wowlande ɗin, ko fii 2027. On anndi o gaynitoto mandat Alpha Condé on selon ko o faalaa kon. Nane, hakkunde e Allah, min na goɗɗo mi nani no wowla de. Na goɗɗo mi nani no haala de, ɓe wii projet ji maɓɓe ɗin ko 2027. Jooni na innugol ɗo ko 2025, walla 2024, walla 2022. Ko 2027, ko ton projet ji maɓɓe ɗin woni. Awa musidɓe, hiɗen artude non ko fewndi ka nder palais. Ɓe wii mo kala e yer mum, mo kala e no waawiri e no faamiri. Hakkunde e Allah, ko mi torii kala ndaarɗo vidéo ɗo ko yo senndutu mo. Wo si no marsude en annday, si alaa marsude kadi en annday. Ka nder saare Conakry, carburant on no ɓeydi, hino deƴƴi. Sabuna, e hino ko ɓe ɓaarori. Wo litre essence ko wona yeeyeede. Ko aduna o fof ɓeydi. Sénégal ɗo litre essence ko 775, ɗum ko 11 000 francs guinéens. Ko ɓeydi ko 775. Lagine non hiɓe ɓeydi fewndo ɗo ni 12 000. E wona 12 000 e no arde, parce que ɗo ɓe ɓeydi ƴawi kadi ɓe aray ɓe ɓeyda. Ko ɓuri kadi towde ɗum ɗo. Donc, ça soit clair pour vous. Ça soit clair pour vous. Aray ka towi ɓuri ɗum ɗo. Haray non ka nder palais, Jibi Liɓi njano no ari ton. Honno no woni on Jibi Liɓi? On nani officier ɓe buy Mamadi Doumbouya no faala aretugol, ko goonga. Wanaa Jibi Liɓi. Ko goonga Mamadi Doumbouya no programmude kadi warugol officier ɓe buy. Mi jonna ɗo non ɓen officier ɓe ɗon, parce que ɓe anndi ɓe daɗataa kadi. Ko goonga, je donne d'abord le temps de capitaine Moussa Dadis Camara, ka o ƴetti laamu ngun, o wonno sabu officier ɓe buy maayi. Ko goonga. Alpha Condé o waruno 24 généraux ñande wootere. Mamadi Doumbouya d'abord, o ittay officier ɓe buy, parce que déjà o anndi y a un coup d'État en téléchargement. Et j'ai rappelé au archi armée guinéen, wona armée guinéen woni gardude Mamadi Doumbouya. C'est des Maliens. C'est des Maliens. Ça, je le répète aussi, c'est des Maliens qui gardent Mamadi Doumbouya actuellement. Hari sa hewti ka entrée Kaloum, a nanay ɓe wowla soso, ɓe wowla français, woɓɓe maɓɓe no wowla maninka, woɓɓe ko fulɓe. Fewndo ni sa ari ɗon ko bambara e français woni ko wowletee. C'est clair, hein? Voilà, unité on non ko anndi ɗum. Mamadi Doumbouya décidi waylutugol chef ji buy ka arme. Ɗo non e hino ko anini mo, o waawataa hannde kadi nelugol unité hay gooto yo yaw e service. Non taw, c'est une mission très importante. Hannde taw, anndi Alpha Condé ko warirnoo ɓe, ko mission o naɓunoo ɓe. Ɗo non jooni, o waawataa nelugol force unité hay gooto, hay nokku, hay nanngogol goɗɗo, o waawataa. Hannde Mamadi Doumbouya, o waawataa ordonude hay yo mission militaire yawde Conakry à Kindia. Il peut pas. Parce que de un, woɓɓe ɓe yaade mission ɓe hoolondira. Jooni non mi haalanay non ɓe woɓɓe yaade mission ɗon ko honɗum Mamadi Doumbouya proposani on. Dans l'unité militaire, je donne un secret qui est là déjà sur place. Ɗo non ko naatuɓe ka armée anndata ɗum ɗo. Ko ɗum wiyetee mission impossible. Et mission impossible, c'est une unité très forte. Donc, ko ɗon non ɓe innata Arasi Béret Rouge. Awa e on unité ɗon non, ko ɗon woni mission impossible. Enen ɗiɗo, ko en concurrence. Exemple, tu es capitaine, je suis capitaine. Ou bien tu es colonel, je suis colonel. Ɓe nodda mo kala e men feere. Ɓe inna ɗo jooni exemple, min la faala ma, ɓe faala lamminde Paykun Saare ka camp Alpha Yaya. Ɓe inna ma an kadi ɓe faala ma lamminde camp Alpha Yaya. Ɓe inna non jooni mission ma on fii alaa mo camp Alpha Yaya pour tester est-ce que tu peux Alpha Yaya, ɓe ƴettan min e goɗɗo jogitiiɗo le même grade de moi, ɓe naɓa men mission. Président de la République on noddammi en secret, o innammi, a, haray miɗo naɓude ma e mission, ko ya waroy oo ɗoo. Sa warii mo, ara mi lammina ma e kan on. O ko o woni faalaa ka laamoɗaa ɗoo, ko o faalaa ma ittude. O anndi ɓe waɗi heen entre mon. Min mi ara ɓe wolanammi ɗum ɗon, oɗa kadi ɓe ara ɓe wolana mo ɗum ɗon. Ɓe inna non onon ɗiɗo meɗen naɓude on mission Kindiya. Anndi enen ɗiɗo mission men on ko wartidirgol. Donc ka idée men ɗe ɗen yalta, mo kala e men no monani goɗɗo, parce que mo kala e men maɗɗinaama goɗɗum. Nde ɗen yaano, haray mo kala e men no banni. Ko ɗum yi'oton souvent dans les services militaires. A yi'ataa militaire de la République de Guinée nde mo yaha, hara o armaaki. Honto yi'ɗon? Mission makko on, hara mo jogitii finkarni ka koyngal makko hay so ɗanto, parce que ka waɗi pewo mo anndi mission makko on ko wareede. Ko ɗum waɗi, c'est obligatoire, les Guinéens se posent des questions. Pourquoi l'armée guinéenne, ils sont toujours armés? Welataa ɓe ka ɓe yahi wara ɓe fali finkarni, kono mission on ɓe anndi ko ɗum woni ka hoore maɓɓe. À chaque moment, hiɓe abbi anniversaire ko ari renversé ɓe. Donc, fewndo non Mamadi Doumbouya, o wata waɗde ɗi mission ji. Il a tenté des missions actuellement. Hiɓe waɗde camp Maneya. On camp ɗon, Mamadi Doumbouya watta yontere yaali ɗon. Kono ko e nder on camp ɗon ɓe renversata mo. Parce que unité malien on ko ɗon o faalaa ɓe instalude. Jono konto yimɓe ɓe woni faamade, honto Mamadi Doumbouya fuɗɗi waɗgol première erreur. Ko ɗon non mi weltanto faɓɓe ka force spéciale. Ɓe nanno message an on, ɓe huutori mo kadi. Mi wii ɓe, ko satti satti wotta, ɓe jaɓu hootugol ka camp maɓɓe. E on no wiyetee, yawgol, on no Forécariah. Mi haalanno ɓe, min ni ɓe, a, si Mamadi Doumbouya itti on takko makko, taw on jaɓude ko satti wo hootugol ka camp Forécariah. Parce que so on hooti ñande goo mo waawi imminde mission waray ɓe on nder ton. Ɓe sukaaɓe ɓe heɗitii lan, ɓe faamiri mi hakkil, lan weltani on ɗum ɗon. Parce que min na ono force spéciale fof de mi monani, ko Mamadi Doumbouya. Onon wonɓe ton ɓe fof koye pay ko waɗi koye mission, wallahi billahi tallahi. Kala marɗo besoin, wonɗo force spéciale, fuɗɗori 500 000 francs guinéen haa 1 million, si ɗa besoin ni fiyo mi walle mi jonnete, billahi hara kadi ko e hoore secret gunndo. Parce que lan anndi souffrance mo jogiɗon on, na fii mi annda. Mi yii no wuurirɗon, lan anndi no wuurirɗon, lan anndi heege nge jogiɗon ngen. Wallahi summa wallahi. Si ɗon faalaa on recruta onon wonɓe nder ton ɓe fop. Min haali. Min non si mi haali mi waɗay goy. Mi wii kala wonɗo force spéciale tawɗo alaa inndaade salaire mum. Lan anndi capacité mum, lan anndi risque mo jogitiɗon on. Sonno diila, itti 500 000 haa 1 million mi walla en. Sans doute, hara kadi no surra e hoore sutura. Annduɓe non no anndi mi waɗani buy kadi ton. Ɓe anndi lan anndi. Donc, dans ce sens, kono waɗi si mi woli ɗum ɗo, na goɗɗo nel goɗɗo, ko min haali kadi, je suis responsable de ma parole. Billahi wallahi tallahi kadi mi waɗay. Ɗum kadi mi innata yo goɗɗo ittu ni walla goɗɗo, ko min tigi propre budget am. Na kadi fus, parce que lan anndi souffrance mo jogiɗon à l'intérieur. Wallahi buy e maɓɓe no ɗon ɓe daroto ka naange ko bimbi haa kiikiiɗe ɓen no dari. E hoore fenaande. Jooni non, kono waɗi haa o coup d'état fokkiti ka capitale guinéen. Mi haalanno ɓe fayo, mi ni ɓe, a, ñande goore mi wanno pembol, mi holli e siñiiji ɗin, mi waɗi ni. Min ni ko mi waɗi ɗin ngol pembol, ko ɓen waɗuɓe ɗin pembi woni ko mi haalani ɗum. Je l'avais dit, je l'ai mis alerte. Min ni ɓe, a, ko satti o, wata ɓe jaɓu Mamadi Doumbouya natta ɓe ka nder camp. Ɓen ni, ok. Ko anndi no Mamadi Doumbouya waɗi problème makko on? Ko anndi ton taw si ɗa faala waɗde bonki, Allah fallete. Si ɗa faala waɗde ko boni, Allah waawa, a sikkay ɗa, ɓe wi'i, a waɗay ko boni haa sikka tu es puissant. Sikka an a gaynara Allah no suti ma. Ndaare non ko Allah baari Mamadi Doumbouya. On unité mo 400 hommes, parce que mi yiɗataa wowlugol ɓe fof ko ɓe njel fewndo ɗo lutti ka force spéciale. On anndi buy e maɓɓe warano. Buy kadi waraama e gunndo. Hulaaɓe buy waraama nder ton, kamɓe ɓe anndi lan anndi. Dans ce sens, c'est militaire. Mamadi Doumbouya addi ɓe. O waɗi ɓe ka wiyetee ɗon Kamma Kamboy. Kamma Kamboy non, mi haala, jama, si Allah nangi, bara nangike. Kamma Kamboy, ko takko Donka o woni. Jooni non ɗon, Kamma Kamboy ɗon. spécial on, hiɓe waawi waɗugol barrage tawata Kalhum naatataa, yaltataa. En un clin d'œil, hiɓe waawi wonugol dans la force tranquille. Ɓe waawi nanngude Mamadi Doumbouya, hara o yaltataare, gooto naatataa, Kalhum yaltataa, parce que ka ɓe woni ɗon. Ɗo si ɓe wii pan, iwruɗo ka banlieue naatataa Kalhum, wonɗo Kalhum naatataa e nder, yaltataa e nder Kalhum. Ko hakkunde Madina e ka Palais du Peuple ɓe woni. Jooni non kan maɓɓe on ɗon kadi ɓe armi e, c'est ça d'abord, je suis très content parce que lan anndi ɓe mari arme. Ils sont pas bien formés, mais ils sont bien armés. Donc, dans ce sens, ils sont bien armés dans leur façon. Ɓen ɗon non, tuma ɓe memmini mo, si ɓe nangi pont on ɗon, Mamadi Doumbouya no diwna ka nder palais. Parce que mo anndi si ɓe memminike ɗon ko lance-roquette gootel ɓe accitata. Ɓe waylitay palais o. Donc, dans ce sens, ɓen ɗon hannde, peuple on no duwa ɓe récupérude, wontida e maɓɓe. Billahi wallahi tallahi, peuple on duwaaka ignorude on unité, force spéciale. Parce que ko ɓen libéri en, na Mamadi Doumbouya de. Mamadi Doumbouya a utilisé ses jeunes pour renverser Alpha Condé. Donc c'est une conclusion. Ko ɗum waɗi o willi Ali, ɓe feetini o wi'eteeɗo Michel Lama. Ɓe feetini mo, fof no reeni. Jooni non hino toon sukaaɓe fooruɓe marɓe puissance. Innooɓe Mamadi Doumbouya hannde si ɗum ɗo waɗaali men fuste kolooje direct. Mamadi Doumbouya susta kadi uddutu ko ɓeyta kon ko ben nen clin d'œil, ko ben ko yitere udditotoo on mbo. Si o waɗaali ɓe ukkay faya e makko. Ɓen sukaaɓe no ɗon. Awa, eyno non problème Mamadi Doumbouya o. Mamadi Doumbouya o addi ɓen ɗon, o waɗi ɓe ka kamma kamboy ɗon. On anndi ko ɗum ɗo wonta des fois ɓe tantude renversugol Mamadi Doumbouya kawa. Des fois. Ka mi woni Conakry, on nanno, ɓe wi'eteeɓe Guinée News, ɓe inni haa ka kamma kamboy felli, état on détruit, ɓe wi'no, on anndi ko goɗɗo wonno manipulude finkaari, tawi o waawataa, no waɗitiri ni, no waɗitiri ni, ɗum ɗo feƴƴi. Banka put. Awa heccitiyankin, ɓe fokkitanno Mamadi Doumbouya. Ko 6 heures, woɓɓe wi ko 0 heure ɓe fuɗɗi waɗde rafalje maɓɓe ɗen. Mamadi Doumbouya tawi ko négociation, parce que nini mo faalaaɓe ittude on kanɗo. Ɗon non o ittataa ɓe ɗon. Ɗon wata ɓe jaɓu iwgol ɗon. Si tawi tun o décidi ittugol ɓe ɗon, ɓe renverse mo direct. Et puis si ɓe renversi mo, billahi wallahi tallahi en soutenay directement. Hay si tawi c'est un capitaine qui prend le pouvoir, nous sommes d'accord. Et puis le woppata ɓe waɗa e Mamadi Doumbouya coup d'état. Si ɗon faala winde maro mandi to ɗon. Andi sabu on non. Enen population eɗen tampa. Kono si woni armée on tampi, marsata. Fii on no watta marsa. Parce que kamɓe, a yiyay ɗo militaire de Guinée, wala métier fus si na daragol. Fus, na o soudeur, na o maçon, na o électricien, na o fus. Kanko golle makko, si weeti bimbi, o falike finkaari, o darike, c'est clair. Awa ɗo non, population on kadi no duwa waɗde contribution mum on. Contribution men on non hannde, ko anndugol ko honto fokkitirɗen. E no woodi opposant raté buy en République de Guinée. Siga Lansana Fouyanté en, siga PADC en, siga Oigo Makanera kan, kanko o dogino, o yahi France, o deƴƴino hokko. Hannde o alaa haalde. Ko si wonoyi ɗo Cellou Dalein gertike haa Mamadi Doumbouya piitike. Wiyaama janngo ko élection. Yo wano Makanera en. Yo wano Aliou Ba modèle en. Yo siga ɓen no fof no saafo partout, ko men opposant, ko men opposant, ko men opposant. Meɗen faala laamu, ko men opposant, ko men opposant. Ɗum no fof o yiya. Oy fewndo nini ni, cukka ɗo Lagine ko Cellou Dalein. Pet! Haray non ɗo, ko jama on faamu, tout simplement, ko ma annden ko Cellou Dalein woni ko laamoto. E yii hannde ka Ousmane Gaoual yaltinani en ɗon. Ɗo non, ta hakkille mon won e alliéjo UFDG. Aujourd'hui, la Bureau national, la coordination de l'UFDG, ko ɓee ɗo duwa ɗen siifugol siifa. Mi holla on ɗo jama ngayngu, ndaara non ɗo hoore mon. Yon ɗo ngayngu feƴƴungu, jama, ndaare ɗo haaju. Ko non anndirton, so woni ɓe no Lagine ko barki waɗi ɓe alaa, ndaare he. Regardez. Hey haaju jama. Hey. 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 Mo waɗi ɗum ɗoo tooluwal accay goɗɗo. Ɓee ɗoo ko tooluwal woni huuwude ɗum ɗoo, tooluwal. Ndaaree ɗoo de. Mo waɗi ɗum ɗoo tooluwal ko goɗɗo accata. Ndaaree Haaju Jama. Awa musiɓɓe, ko ɗum ɗoo holli ka fokkiti kon Lagine, jamaa on sont tellement séquestrés. Ndaaree ɗum ɗoo, si ɗoo non tooluwal gootal ɓe tappi ɗon ngal hoccike ɗon tikkike e daande goɗɗo. Tooluwal goɗɗo, no, ndaaree, mais ça c'est quelle haine ça? Ɗum ɗoo ko honɗum e idée ni? Tout simplement parce que ko pullo woni yeyde ɗon ne. Mo waɗi ɗum ɗoo hannde, accay goɗɗo. Ndaaree ko ɓe woni gerde tooluwal, toolu. He, ko ɗum anndirton Zori Gine alaa barki. Hakkunde Alla. Ko ko ndaariɗaa wayi e bulawyaagal maɓɓe ngal. Ndaaree ɗoo non ko ɓe woni huuwude ɗoo. Jooni non si wonno on tappirde ɗum ɗon ni, si o tappi ɗon tun tooluwal goo yewtike ɗon tappi mo e ɓernde. Kono aree o gerdata. Donc, ce que je vais vous dire, il faut que tout le monde doit se lever pour se sauver. Haray non FNDC on, wo ɓe nodditi jamaa on e lendi. O waray fii Ceerno Mammadu wara ɗon. Haa ni fure on hettaaki. Musiɓɓe, no yurmi. Wara ɓiɗɗo goɗɗo. Kono mi haalanii on ato hewtude hannde. Ko ɓe woni en warirde ko fii yeeyugol jope meɗen e ƴiiƴam men. Mamadi Dumbuya ko jalan o gollirta. Mamadi Dumbuya ko neɗɗo jalan, c'est-à-dire porto ɓen wi'a ɗum franc-maçon. E wargol goɗɗo, ɓe yariray ni jama ƴiiƴam goɗɗo. Hino yiruɗon ɗum ɗoo ni, ko ni ɓe yarirton ƴiiƴam bano Aadama. Ko ɗum ɗon woni consommation unitéji maɓɓe ɗin. Ɓee ɗoo non wanaa hannde ɓe fuɗɗi e wargol. Y a des sacrifices humains. Hay e nder famiiji buy hannde, a taway ɓiɓɓe goo ko ittaaɓe sadaka. Hara ko juunuɓe. Yiyaaɓe tun, tawa si ɗa mari hakkil, a annday ɓee ɗoo ko ittaaɓe sadaka. Bien entendu, a yi'ay ɓe ka mentalité tun, tawa ko ittaaɓe sadaka. O yi'i ɗum no heewi. Musiɓɓe wonɓe ɗan ndaarude, o saa'i ɗoo. Fulɓe Fuuta ɓen, en duwaama wakkilagol ɗen wakkili. Kono no wakkilorten, teddinen ko teddi kon, jaasinen ko jaasi kon. Nder Fuuta, ta en jaɓu ɓee politicien ɓe ara manipula jamaa on. Hannde yurmeteeɗo leydi ndin ko Cellou Dalein. Kono on yi'i onon ɓe Kundara haa Gaawal, ka Usmaani Gaawal yaltani on. Jooni non ko ministre d'habitat, lebbi 8 no fokkiti 9, ko honɗum o waɗani Gaawal? Honɗum? Sina lorra e kata. Awa ɗoo, hiɗen anndi président Cellou Dalein wanaa o neɗɗo laamotooɗo fii ɗaɓɓugol jawdi. Lagine ko tampuɓe laamii en ɓe faalaa wujjude. Ɗoo non, hewti ka tawata Gine en fof mobilise to immoo dartoo. No dartorten non, hannde kadi en anndi si Pullo Fuuta woni yeeso o warete, so wontii ɓaawo o warete. Jooni non awa etoɗen, wakkiloɗen wonte yeeso. Hannde ko mi faalaa lansude message. No woodi non Fulɓe tawɓe hiɓe hawni. E hino ko ɓe haalanta on kon. Si Fulɓe ɓen tawaaka ka laamateeri ndi woni ton, on laametaako. Ko fenaande. Mo inniima, ko tuma o sokaa o so laamo, tuma Cellou sokaa o so laamo, innu mi inni o fenay. Macky Sall, président de la République de Sénégal, haa hannde o meeɗaa naatude kaso. Le président Umaru Sissoco Embaló, le président de la République de Guinée-Bissau, o meeɗaa naatude kaso. Le président de la République de Gambie, Adama Barrow, il n'a jamais rentré en prison. Donc, ɗum ko faux débat. Sellu Dalen o laamoto Lagine hara o naataa kaso. Laamɓe Lagine fow naataali kaso goy. Haa hannde Capitaine Moussa Dadis Camara sokaaka. Tande Lansana Conté ni Sékou Touré. Haray si no sokii Lagine ko Alpha Condé. On kay fow no anndi ko o sokiraa kon e jikku makko e jokkeeji makko. Donc, haray taw yelanagol Sellu Dalen kaso Lagine ko nambara ɓaleejo. Mi haalana on ɗoo huunde wootere. Yo Alla dandu Sellu Dalen nanngeede Lagine. Lagine foppu nanngete. Mi haaluno huunde wootere min ni, si tawii suudu Sellu Dalen ndun liɓaama, cuuɗi buy liɓete. Hannde non ko ɗum fewndi. Hara yimɓe Labe, ko teddungal mon hittungal e mooɗon. Fii ko woni kon arde Labe ka mooɗon. Sukaaɓe Labe lan toroo on soodugol essence jogi to. Ɗan anndi non, on innay mi yo mi ar mi waɗa. Min kam mi woni ɗoo, ko mi free, ko mi happy, ko mi indépendant. Donc ɗum taw ko teddungal e mooɗon. So yimɓe ɗen wolde fii Lagine na fii alaa ko men waɗa. Ko parce que fii ton no aanini men fii yo sansu. Labe, miɗo toroo on kala biiluwal arngal, bulldozer-wal arngal liɓugol suudu Labe, huɓɓinee ngal carburant. Sunno ngal, sunno njawɗo e maggal ɗo. So yande ɓe no ƴetta lakkuduwoyi, adda e nder Mamou. J'entends vu regarder cette vidéo que j'ai vue, qui fait pitié. Qui fait pitié. Ça fait pitié. Ka mi yi'i ɗum ɗon hakkunde en e Allah. No yurmi haa. Na ɓen ñoŋi ɓe gudoroni. Konakiri, a Mamou, mi holla on ɗo taw laawol nani. Yanon ɗo hoore mon, parce que ɗo ɓe yeddata ko plaque Guinée woni ɗo. Ndaaron taw ɗo. Lagine no hawni hakkunde en e Allah. No hawni haa, no hawni haa, sa ndaari a taway no yurmi. Ndaare ɗo taw nani, regardez. Ndaare ɗo addanɗo lan ɗum, haɓɓe ɓeyda volume mo yiyo. Hey jama, ndaare laawol. Ɓe ferana jama on, Mamadi Doumbouya wo mo gudoroni de Conakry à Mamou. Hino. Regardez. Donc, jama yo faamu tele Labe ton. Ko mi torii on, ko wonugol forte mobilisé. Parce que ɗin cuuɗi ɗi ɓe koosi ɗon, ɓe aray ɗi liɓugol. Mi haalanii non kadi ko feƴƴi. Min no hiɓe arde Labe. So on yaltii, on jaɓɓike ɓe. Ɓe na ɓe liɓay ɗin cuuɗi ɗon, ɓe darnana on piiji ka tawata sukaaɓe mon ɓen heɓay no janngira lekkolji ko fenaande. So on yaltaali jaɓɓiɗon ɓe, ɓe na ɗon ko domaine de l'État ɓe liɓa, foyer mun to ɓe liɓay. Donc, en haalanno ɓe Mamou ɓen, hannde ko ɗum fewndi ɓe liɓi. No satti non e an vrai vrai, ko mi ɓe liɓi ɗi cuuɗi Mamou kon hakkunde en e Allah. No satti e an haa mi anndaa ko hatti. Je vous dis, metti lan haa. Ko ɗum min conseillata jama on, ta gooto darnu suudu Lagine. Hay gooto. Hay gooto ta darnu suudu e nder République de Guinée. Sa darni, a tampini hoore ma. Sa darni, a darni masiibo. Sa yande pullo Fuuta no yango ka leydi jananiri. Haa darna suudu, goɗɗo liɓa ndun. Ko metti ɓuraa ɗum. E, allô? S'il vous plaît, ay mi waɗa ɗo débat ouverte, hay so noddaali nani. Ndaare ɗo jama. Mamou. Regardez. Ndaare. Hey villa. Ha! Ndaare villa wona ɗo liɓeede no labira. Pullo kan heɓi mone. He. Ndaare yaaju. Ndaare Allah ɓee ɗoo hey. Hay fineterji ɓe alaa. He! Mamadi Doumbouya, a waɗi ko accaynoɗaa hakkunde an e Allah. Kono mi yiiri ɗum ɗoo wo ɓernde an nden sofiri. Hakkunde. La welti haa mi uddita Facebook mi fotta e ɗi image ji. Mi anndita way ko e nder Fuuta ɗum ɗoo waɗaa. E hoore tooñe, ko honɗum waɗɗen ɓe? Enen ko honɗum bonnuɗen? Qu'est-ce qu'on a pu faire? Mais comment on nous traite? E ko ɗum waɗi en jokka yaa pullo laamu, ɗum ko président Cellou Dalein. Ndaaren si sansanay en. Allah waɗu o laamu ko ɓuri yaawude. Haray ko mi torto jama wonirɓe Amérique ɓen fof, ko yaltugol habbo mo, walla mo, accueillon mo, o waɗa discours labaaɗo. Haray jamaa on kadi fof yo anndu ko yo prépare ɗo e nder la Guinée, président Cellou Dalein artay. Haray non ɗon anndi CEDEAO yiituduno hannde. Haray non ɗum ko telen Accra. Haray ɗen habbi ko président Macky Sall en décidi fii ɗi pays ji ɗo tati, ɗum ko Mali e Burkina e Guinée Conakry. Haray non ko toriɗen président Macky Sall ɗo, ko ɓuri yawde ko yo faw la Guinée sanction ɓurɗo tiiɗude, hara vol yaata artata. Haray ɗum ɗon hiɗen welti, hiɗen yaanori, hiɗen samori e fii ɗum, haray ɗen haldidani. Parce que fewndo la Guinée, ino satti ha, kono population on ko satti o ɓe yaltata. Haray ɗo ko toriɗen ko yo sanction ɓeyde, njanɗuɗo e République de Guinée on. Ɗo kadi len anndintinnay leñi la Guinée ɗin fop. Si na pullo laami la Guinée heɓata développement. Ɗum c'est clair. Si pullo laamaaki, développement la Guinée nanay innde ɗum. Haray ko teddungal e mooɗon. On fof mooɗon. Haray ko ɗum musiɓɓe am wonɓe landaade ɗon anndi ayna ka meɗen wonɗen. Haray chaque jour en waɗay vidéo mo 1 heure de temps fii yo jama waaw humpitagol ko feƴƴata kon ka leydi men. Je vous embrasse et je vous souhaite une excellente soirée. Bye bye.